Helo, fy enw I yw PC Smith. A fy enw I yw PC Murphy. Rydym ni'n swyddogion heddlu cymunedol ysgolion fel yr un sy'n ymweld â chysgol. Fel y gwyddwch, fy gwaith I yw helpu plant a rhoi cyngor ac arweiniad ynghylch materion pwysig. Heddiw, rydym ni'n mynd i siarad am droseddu cysineb. Trosedd cysineb yw unrhyw ddigwyddiad yr ystyr ei fod yn dramgwydd troseddol sydd wedi achosi gan ragfan neu gysineb gan y targed neu dioddefydd neu unrhyw unigolyn arall. Nid yw troseddu cysineb yn iawn a gallant achosi gofred a thrallod i targed neu dioddefydd. Meddyliwch ddwywaith cyn dweud neu anfon unrhyw beth ar gyfryngau cymdeithasol a allu achosi poen a gofred. Meddyliwch, a gofynnwch eich hun os yw hyn yr ydych yn dweud neu yn ysgrifennu'n feddylgar, cymwynasgar, ysbrydoledig, angenreidiol neu'n garedig. Peidiwch â chymryd rhan mewn gweithredoedd o ragfan neu stereoteipio. Dylech drin pawb yn deg a thrin eraill fel y byddwch yn disgwyl cael eich trin eich hun bob amser. Dewch i adnabod pobl cyn ei barnu, pachwch pobl yn y gymuned, waith pa beth bynnag yw eu gwahaniaethau. Mae 5 categori neu grŵp digwyddiad trosedd cysineb, sef anabledd, sy'n cynnwys anawsterau corfforol, problemau iechyd meddwl, anableddau dysgu, anawsterau clwb a anawsterau golwg. Hunaniaeth o ran rhywedd, pobl trawsrhyweddol, pobl trawsrhywiol neu drawwisgwyr. Hil, gan gynnwys lliw croen, cenedlaetholdeb, ethnigrwydd neu dras. Crefydd fydd neu gred, gan gynnwys pobl heb gred grefyddol. Cyfeiriadaeth rywio. Mae pobl yn lesbiaidd, hoyw, dairhywiol neu drawsrhyweddol. Gall y hyn sy'n amddangos fel banter, neu ychydig o hwyl frifo eraill i byw, ac fe allwch fod yn cyflawni trosedd. Gall y hynny arwain at ganlyniadau hirdymor. Os mae chi yw dioddefydd ac rydych chi eisiau siarad â rhywun, medrwch siarad a'ch swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yr heddlu drwy alw 101 neu 999 mewn argyfwng, athro neu oedolyn yr ydych yn ymddiried ynddo. Mae llawer o gymorth ar gael. Medrwch siarad a Childline ar-lein neu drwy alw 0800 1111. Llinell gymorth ar gyfer bobl ifanc yng Nghymru yn Maic Cymru. Medrwch gysylltu â nhw ar-lein drwy anfon neges destun at 84001 neu drwy alw 0808 80 23456. Yn olaf, i grynhoi, nid yw troseddau cysineb yn iawn, a gallant achosi gofid a thrallod i dioddefydd. Meddyliwch cyn dweud neu anfon unrhyw beth a allai achosi poen a niwyd. Os ydych chi'n credu mai chi yw dioddefydd, ceisiwch gymorth bob amser. Medrwch adrodd am ddigwyddiadau a throseddau cysineb yn gwbl ddienw, sy'n golygu na bydd neb yn gwybod pwy ydych chi. Ymwelwch â fearless.org. Pan fyddwch chi'n adrodd am droseddau cysineb, rydych chi'n gwneud mwy o wahaniaeth nag y meddyliwch. Mae'n helpu chi gwneud chi fwy diogel, ac mae'n helpu i wneud eich cymuned yn fwy diogel ac yn y le gwell i fyw. Diolch am wrando.